Tāʻu taote māpē, parau mai iāʻu ē, il faut e ʻimi hōʻē rāveʻa haʻapau te kiro, parce que tē ʻohipa ra te māpē e ʻua maʻi roa hia, nō terā poria. Te ʻāfaraʻa o Pōrīnetia ʻo tei roʻohia i te maʻi poria i teie mahana, te rahiraʻa taʻata naeʻeroahia hau i te 200 kiro, rahi atoʻa rātou e faʻaruru nei i te tahi mau maʻi teiaha. I teie mahana tītauhia ʻimi te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻaoraora faʻahou i tō rātou ea. I teie poʻipoʻi i te fenua Farāni, ʻua hōʻē te manaʻo o te mau tēpute, ʻua haʻamanahia te ture nō te haʻamaruaraʻa i te tamariʻi, mana i te fenua Farāni e i Pōrīnetia nei. E aha te manaʻo o te mau arataʻi faʻaroʻo i ō tātou nei? Fāriʻi mai tātou i te peretiteni nō te faʻaroʻo Porotetani Māʻohi, iā François Pihaʻatae, ʻoia tā tātou manihini i roto i tā tātou veʻa. I roto i te veʻa haere atoʻa tātou i Raʻiātea, inaha pae mau ʻāuri nō te fare tāpeʻaraʻa nō Uturoa tē fānaʻo i te tahi haʻapiʻipiʻiraʻa. Rāveʻa teie nō te faʻaineineraʻa ia rātou i te ʻimiraʻa i te tahi ʻohipa, ʻia tae i te taime rātou e hoʻi ai i roto i te oraraʻa tīvira. Hoa here mā, fāriʻi mai te nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te hepetoma ʻāpī, monirē 4 nō teie ʻāvaʻe nō Māti nei. Nō te ʻiritiraʻa i teie nei veʻa nā tātou, faʻahiti mai tātou i te parau nō te ea, haere roa rā tātou nā mua roa i te fenua Farāni, inaha ʻua haʻamanahia te ture nō te haʻamaruaraʻa i te tamariʻi, māʻitihia e te mau tēpute i teie poʻipoʻi nei, pia-roa-hia i roto i te papa ture a Farāni, teie te hau mātāmua roa i roto i te ao nei, ʻo tei haʻamana i te ture haʻamaruaraʻa i te tamariʻi, ture teie e mana atoʻa i Pōrīnetia nei, mai te haʻapāpūhia mai e Aromatiri Tehau. Pour l'adoption, 780. Contre, 72. E māʻitiraʻa tei puta i roto i te ʻāʻai o te fenua Farāni. 50 matahiti i muri i te ture Simone Veil, ʻoia te haʻamanaraʻa i te ture nō te haʻamaruaraʻa i te tamariʻi. Teie mai nei te ture, pia-roa-hia i roto i te papa ture a te fenua Farāni. I te fenua nei, matahiti 2001, teie ture haʻamaruaraʻa tamariʻi te haʻamanaraʻahia. Ture tei tuʻu-roa-hia i roto i te papa ture a Farāni i teie mahana, ture e haʻapāpū maitaʻi nei te tiʻaraʻa o te vahine. ʻUa ʻite tātou ʻa tiʻa i te ao nei, ʻaita te tiʻaraʻa o te taʻata, o te vahine iho ā rā, e faʻatura-pāpū-hia nei. I teie nei, tei roto i te papa ture, eʻita te reira e fifi faʻahou. En permanence dans le droit français. I mua aʻe nei, ʻia hinaʻaro te hōʻē vahine e haʻamarua tāna tama, e rave huna ʻoia te reira, e te mau fifi e rave rahi i muri mai. E pohe-roa-hia, ʻia hape te raveraʻa. Et même en Polynésie, nous savons très bien que nous avons ʻUa ʻite maitaʻi tātou tē vai nei te rāʻau Tahiti nō te haʻamarua te tamariʻi, e tē vai nei te fifi i muri mai, mau rāʻau inu ataata roa. Des décoctions vraiment dangereuses. I te pae o tō tātou nūnaʻa, ture maitaʻi ānei te reira tei māʻitihia i teie poʻipoʻi nei, tei te huru o te tiʻaraʻa? E mea pūai hoʻi te parau o te faʻaroʻo i ō tātou nei. E te oraraʻa, faut hoʻi tamariʻi, faut payer les gosses. Tennessee, haʻatopa. Te mau ʻoe haʻamaere tō e vahine. Nei te haʻamaruaraʻa tamariʻi, ʻaita e auraʻa nō te mea te Atua hōroʻa mai te Atua terā ō nā ʻoe. ʻEre te tamariʻi te ʻanimara e haʻamarua ʻoe, haʻapohe ra ʻoe te tamariʻi a te Atua. Et surtout que ça dépend des situations, si ça peut être issu d'un viol, ben, je vois pas pourquoi on imposerait à la femme de garder l'enfant de son violeur. Donc, je suis pour l'avortement. I roto i teie māʻitiraʻa i tupu i teie poʻipoʻi nei, ʻua māʻiti mana te taʻatoʻaraʻa o tō tātou mau tēpute, taʻa noa atu te toʻofa vahine, Lana Tetuanui. Terā tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, te peretiteni nō te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi, iā François Pihaʻatae. Peretiteni, ʻia ora na. ʻIa ora na, e tae noa atu i tō tāua nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Peretiteni, ʻua faʻaroʻo aʻenei tāua i teie manaʻo, ʻua mana, ʻua haʻamanahia teie ture nō te haʻamaruaraʻa i te tamariʻi, e mana atoʻa i ō tātou nei, e aha te manaʻo, tei hea te vairaʻa nō te tiʻaraʻa faʻaroʻo i teie mahana? Te uiuiraʻa i teie taime, mea nāhea hōʻē faʻatereraʻa fenua nō te tahi hau e rave atoʻa i te tahi faʻaotiraʻa ture mana nō teie fenua tō tātou, e ʻere e te fenua Farāni. Te reira noa ia tāʻu uiraʻa, parau nō teie ture. E tuatiri noa ai e te manaʻo o te tahi māmā i parau ra, ʻa rau e ra. Nā, ʻua haere, ʻua pae vaiiho, ʻua pae tiʻamāraʻa. ʻIa pae faʻarirohia e ture. Vaiiho rā te reira tiʻamāraʻa i roto i te vahine. E ʻitehia i mua i te aro, te arataʻiraʻa o te fenua, ā, teie nei, i mua i teie parau, mai terā e hoa e parauhia ra, te parau nō te ora. E te reira te mea tā tātou e haʻafaufaʻa, te auraʻa, ʻaita e tau hai e ātea roa atu i te ʻohipa tā rātou i rave iho nei iō tātou te parau nō te paura ʻātōmī. taparahiraʻa i te ora, haʻapoheraʻa i te taʻata. Te mea, e nehenehe e haʻapāpū-atoʻa-hia i roto paʻi i tō tātou mau iriti ture, rātou tē tiʻa ra i te fenua Farāni, e toru tēpute, e piti toʻofa, toru tēpute ʻo tei māʻiti, hōʻē toʻofa, ʻo Lana Tetuanui anaʻe ʻo tei ʻore i māʻiti i teie ture, e aha tō ʻoe manaʻo i ʻō? E, mea peʻapeʻa roa ia nō tātou. Rātou iho paʻi e tiʻa nō tātou, teie nūnaʻa māʻohi i roto i teie mau, te iriti ture. I mua iho ā ia i te mau faʻaotiraʻa e ravehia. Teie nei, mea maitaʻi atoʻa paʻi ia rātou e hiʻo ē, e aha te faʻanahoraʻa o teie nūnaʻa, tōna hīroʻa, te parau tōna faʻaroʻo, tōna tiʻaturiraʻa Atua, i mua i te parau nō te ora. E te reira mea, ʻua ʻāpeʻe noa rātou i te faʻanahoraʻa o te ao. Faʻanahoraʻa te hau Farāni, ʻaita e taʻa e aha te tumu, rātou iho ā e te taʻa. Peretiteni, e tae mai teie manaʻo, e faʻaʻohipa-atoʻa-hia te reira i ō tātou nei, te auraʻa nō tātou, i roto paʻi i te oraraʻa faʻaroʻo, ʻaita e rāveʻa faʻahou tā tātou i teie mahana. ʻAita, e tāua parau hoʻi ia, e parau hoʻi ia i te faʻatereraʻa o tō tātou fenua, e ʻere hoʻi ia, ʻoia, ʻua ravehia te faʻaotiraʻa. Nā reira, te parau pāpū, e fenua māʻohi teie, e ʻere te fenua Farāni, mea maitaʻi ia tātou e pāparau, ʻeiaha teie ture i faʻaʻohipa i ō tātou, i roto ā ia i te tahi huru hiʻoraʻa, nō te faʻatupu i te ora, tā tātou ia tuhaʻa. Peretiteni, mai tei mātauhia i te mau matahiti atoʻa, te taiʻo 5 nō Māti, mea faufaʻa te reira, i roto i tā tātou ʻĒtārētia Porotetani māʻohi, e aha te faʻanahoraʻa e faʻaineinehia mai te ʻĒtārētia nō ananahi? Nā mua roa rā, mea maitaʻi hoʻi paʻi haʻapāpūhia i mua i te nūnaʻa paʻi, hoʻi paʻi teie mau parau mitionare Peretāne tae mai i ō tātou. E paʻi rātou i tae noa mai mai terā. Tē vai ra paʻi te tahi taʻata, te tahi tahuʻa, i tohu nei teie parau nō te taeraʻa mai, ʻeiaha noa nō te mau mitionare, nō te mau papaʻā atoʻa, e haere mai nei i ō tātou, i tae mai nei i tō tātou fenua, e ʻua tupu. Terā te parau pāpū, ʻua tupu te tohu a Vaitā. Teie nei rā, i ʻō nei i teie mahana, mahana faufaʻa, ʻeiaha nō te Porotetani noa. E mahana faufaʻa rā, nō te nūnaʻa māʻohi, nō te mea terā papaʻā i tae mai i ō tātou. ʻUa haere mai rātou, fārerei i te nūnaʻa māʻohi, ʻeiaha te Porotetani. Nō muri mai teie mau hāmaniraʻa tā tātou i te parau o te haʻapaʻoraʻa Porotetani, tāturita, nā tātou te reira. ʻAita rā te Atua i hāmani i te Porotetani, ʻaita te Atua i hāmani i te tāturita, ʻaore rā te Momoni, ʻua hāmani te Atua te nūnaʻa māʻohi. E te tumu ia te ʻĒtārētia i ani ai i te matahiti 78, ʻia faʻarirohia terā mahana, e mahana ʻohipa ʻore. Te auraʻa, e parau nō te taʻatoʻa teie, te auraʻa, ʻua ʻite hoʻi tātou i teie mahana ē, tē haere ra te taʻata e hopu i te miti i tae nei i terā mahana. Te poroʻi noa i tāʻu hinaʻaro e parau ia rātou ē, nā mua roa, hou ʻoe haere, haʻamanaʻo. ʻUa tae mai te Atua fārerei ia ʻoe, tō tāua nūnaʻa. Faʻanahoraʻa e vai ra i roto i te ʻĒtārētia, teie matahiti, ʻua manaʻo mātou ē, mau tuhaʻa, e faʻaea noa i roto i te mau pāroita. Hōʻē noa tuhaʻa e ʻāmui i teie mahana te ananahi, terā ia i ʻō ai tuhaʻa hitu, i ʻō ia te pāroita nō Taunoa, ʻo ʻAe Papeʻete, tē ʻāmui noa e ananahi. E aha te tumu? Nā roto noa ia i te mau pāroita. E aha te tumu, Peretiteni, manaʻohia e rave mai te reira? Nō te mea, i mūtaʻa ra e ʻōroʻa hanahana teie, mea rahi, e tāhōʻē te mau pāroita i te vāhi hōʻē, e aha te tumu? E te reira hoʻi ia terā mea, te reira hoʻi te tahi faʻanahoraʻa, te mea hoʻi ʻāmui taʻatoʻa, ʻaore rā nā roto i te tuhaʻa, ʻaore rā nā roto i te mau pāroita, terā hoʻi e manaʻo, te mea ra hoʻi, nō niʻa atoʻa hoʻi ia te tahi mau tāfifiraʻa atoʻa e vai ra i roto i te mau pāroita, roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Teie nei, e ʻere rā, ʻeiaha rā nō teie mau fifi, ʻore i tae e mātou mai terā, e faʻanahoraʻa hoʻi rā te reira i roto i terā, e terā tuhaʻa, tae noa atu i roto i te mau motu. Haʻapoto noa mai teie uiraʻa, e aha te tahi ʻōpuaraʻa, e aha te mau ʻōpuaraʻa a te ʻĒtārētia i te roaraʻa o teie matahiti? Nā mua hoʻi, tei hoʻi e manaʻonaʻoraʻa nō te faʻaineineraʻa i tō tātou uʻi ʻāpī nō ananahi, i mua hoʻi ia te parau nō te oraraʻa faufaʻa, terā hoʻi ia manaʻonaʻoraʻa tā te ʻĒtārētia, nō te patu i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru i Urepiti, i mua hoʻi te parau nō te faʻaineineraʻa i tā tātou feiā ʻāpī, i niʻa i te parau o te faʻaʻapu, e te mau ʻimiraʻa rāveʻa i roto i te moana, te reira ia te tahi ʻōpuaraʻa rahi e vai ra i roto i te ʻĒtārētia i te taime, te faʻaineineraʻa nō tō tātou nūnaʻa, ʻia riro mai rātou e mau arataʻi nō tō tātou fenua ananahi. Māuruuru maitaʻi e Peretiteni François Pihaʻatai, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i tā tātou ʻēʻa. Māuruuru. Pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Māuruuru maitaʻi. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te hoʻi rā tātou i te fenua, hoʻi mai rā tātou i te fenua nei, e mahana rahi teie nō te maʻi pōria ʻati te ʻaʻe te ao nei, i te fenua nei, te ʻāfaraʻa o te taʻata ʻua roʻohia i te maʻi pōria, ʻa toru matahiti i teie nei, tō te fare maʻi Oraora i Pīraʻe e fāriʻi ra i teie mau taʻata maʻi pōria, nō te arataʻi, e nō te haʻamaitaʻi atoʻa i tō rātou ea, te pāpū, 90 i niʻa i te hānere o teie mau taʻata maʻi pōria, e haere nei i te hopeʻaraʻa nō tā rātou tautoʻoraʻa, ʻua fārerei roa atu rātou i te poʻipoʻi, Esther Paro Cordet. ʻUa oraora faʻahouhia ʻo Vetua, 43 kiro o tāna i haʻapae roa. E nehenehe nō te faʻatopa nō te kiro, nō te tauturu ra iāʻu, ʻia haʻatopa te kiro i raro. E tauturu tātou mea nāfea ʻia haere taʻahi e huti atoʻa e aho. Sans que le ballon ne tombe, ok ? Tiʻa pārahi amo i te rima i niʻa taʻahi, mau ʻohipa mātauhia e tātou e haʻamāuiui nei te tino o teie feiā maʻi. Nā te maʻi i arataʻi ia rātou i teie vāhi. Nā taʻata o te MAPE, parau mai iāʻu e, il faut e ʻimi hōʻē rāveʻa haʻapau te kiro, parce que te ʻohipa rāveʻa MAPE e ʻua maʻi roa hia, nō terā poria. Tūʻaro maʻau noa faʻaʻapu haere roa i niʻa i te fārereiraʻa i te mau taote, ʻua taui te feruriraʻa o te feiā maʻi i niʻa i tō rātou tino, e tē matara nei te mau parau o tā rātou i ʻōpanipani noa na. L'estime de soi, parce que je l'ai perdue. ʻUa moʻe roa tāʻu tiʻaturiraʻa i tāʻu poriaraʻa, e te mata o te taʻata, mea fifi roa nō te ʻoʻomo i te ʻahu nō te haere i te mau vāhi atoʻa, nā muri i tāʻu tāne, tāʻu mau tamariʻi nō te mata o te taʻata. ʻAita vau e faʻahiti nei teie mau parau i tāʻu mau tamariʻi e tāʻu tāne nō te mea, mea haʻamā roa nō. Mais parce que, ben, j'ai honte. I te fare oraora, taui atoʻahia te feruriraʻa o te feiā maʻi i niʻa i tā tātou i ora na, ʻaita tātou e ora faʻahou ra, te oraraʻa o te mau metua. Dans la tradition, le manger beaucoup, c'était pas... I roto i te mau peu tahito, te ʻamu rahiraʻa i te māʻa, e tupu noa i te mau taime ʻōroʻa. E taime ʻōpereraʻa teie nā te taʻatoʻaraʻa, e tē vai nei te tahi taime, e haʻapae te taʻata i te tāmāʻa rahi. Te fifi, te ʻamu rahiraʻa i te māʻa i te mau taime atoʻa, e nā te reira e faʻatupu i te maʻi poria. Et c'est ça qui crée l'obésité. E tē piʻi nei te fare oraora i te faʻatereraʻa hau fenua ʻia haʻapū ai i niʻa i te ārairaʻa, e ʻia faʻarirohia te faʻaʻapu ei mauihaʻa nō te aroraʻa i te maʻi ʻōmaha tiota e te maʻi poria. I mua i te maraʻaraʻa te parau nō te maʻi poria i te fenua nei, ʻua rau te mau rāveʻa i ferurihia mai te faʻatereraʻa nō te ea, ʻia ʻore tā tātou mau tamariʻi ʻia naeʻahia i teie fifi. E hiʻoraʻa i teie poʻipoʻi i te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Taone, hōʻē pupu taʻata faʻaʻārearea haʻuti te ata o te haere fārerei i te mau tamariʻi i te fā, haʻapiʻi ia rātou nāhea ʻia ʻamu maitaʻi i te māʻa, e aha tōna faʻanahoraʻa, i rotopū ia rātou Mere Teatohu. ʻAmu au noa i te māʻa, e aha te auraʻa, e ʻamu i te māʻa tano nō te tino. Teie tā te pupu haʻuti te ata taʻata ora, Zoltar Prod, i haere mai e faʻaʻite i te poʻipoʻi i te tuatahi nō Taone. Te Nutri-Score, e mau tāpaʻo faʻaʻite teie i te huru maitaʻi nō te māʻa o tā mātou e ʻamu nei, mai te peu e tāpaʻo matie tō niʻa i te tīteti, e mea tano ia e ʻamu, ʻia ʻuteʻute anaʻe rā, ʻaita roa atu ia. Haʻapaʻo maitaʻi nei au i te tahi mau taime ra, e ʻamu iho ā vau i te mōmona. Tāʻu i au maitaʻi i roto i te haʻuti te ata taʻata ora, ʻua ʻite au i teie nei te faufaʻa o te māʻa, e tītauhia e ʻamu rahi i te māʻa hotu, faʻaʻore i te māʻa ʻavaʻava, ʻaore rā te māʻa hinuhinu. Plus c'est naturel pour eux de prendre un fruit. Mātau anaʻe rātou i te ʻamu i te māʻa hotu, ʻaita te māʻa monamona, manuia tā mātou ʻohipa. Nō te haʻamātau i te mau piahi i te ʻamu i te māʻa hotu, e ʻere i te mea ʻōhie, nō te faʻatere haʻapiʻiraʻa i te mau mahana atoʻa e mau ʻamuʻamu tano ʻore tā te mau piahi e ʻamu nei i te poʻipoʻi. Mea faufaʻa ʻia hōroʻahia mai teie rāveʻa ia mātou ra, nō te mea e haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē teie nā roto i te tahutahu e te teata. Hōroʻa atoʻa mai hōʻē pupu ʻupehepehe i te haʻapiʻiraʻa e tā mātou mau piahi, e tuea i te mau haʻapiʻiraʻa tūʻaro, te tāmaʻa e te maitaʻiraʻa o te tino. Nō te feiā haʻuti te ata taʻata ora, e mau haʻuti teie tā rātou e nehenehe e taʻitaʻi ia rātou. ʻUa feruri māua i te hōʻē haʻuti, nehenehe te mau piahi e faʻahōhoʻa ia rātou. Nō reira mātou i rave ai hōʻē mahana haʻapiʻiraʻa tamariʻi i te poʻipoʻi, e mea rū noa te ʻohipa. I roto i te ʻāua haʻapiʻiraʻa, te mau taime nō te haʻuti, nō te haʻapiʻi. E vāhi atoʻa teie nō te ʻāparau i roto ia rātou i niʻa i te faufaʻa ʻia tāmaʻa maitaʻi. E tere atu te pupu haʻuti te ata taʻata ora i roto i te mau tuatahi atoʻa nō Pōrīnetia, nō te faʻatae atu hōʻē poroʻi ʻa ʻamu au noa i te māʻa, ʻia maitaʻi tō ʻoe tino. E teie parau poto e parau peʻapeʻa atoʻa nā tātou piri i te hora 12 i teie avatea nei, hōʻē ā taureʻareʻa 20 matahiti o tei faʻaruʻe mai i niʻa i te purōmu i te tuhaʻa nō Mahana Pākiʻi Punaʻauia. Tei muri ʻoia i te hōʻē faʻauraʻa piti huira, faʻahorohia e te tahi atu taureʻareʻa 25 matahiti, ʻua hinaʻaro te taureʻareʻa faʻahoro e faʻahemo i te hōʻē pereʻoʻo, ū atu ai ʻoia i niʻa i te tahi atu pereʻoʻo e tere mai ra nā mua, ʻua faʻaruʻe te taureʻareʻa i muri, ʻāreʻa te taʻata faʻahoro, ʻua pēpē maitaʻi ʻoia i te roto ʻoia i te rima o te mau taote i te taime, tei roto teie ʻohipa i te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi farāni, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, i te hopeʻa hepetoma i maʻiri tātou piti atoʻa taureʻareʻa ʻo tei pohe i niʻa i te purōmu, nā niʻa i te faʻaūraʻa o piti huira, nō reira hoʻi mā, ʻaita tā tātou faʻaararaʻa i taui, haʻapaʻo maitaʻi, e ara maitaʻi ia tātou, ʻia tere anaʻe tātou nā niʻa i tō tātou faʻaūraʻa o piti huira, nā niʻa i te purōmu. Pauroa tātou i teie nei, i reira te pae mau ʻāuri nō te fare tāpeʻaraʻa nō Uturoa ʻo tei fānaʻo i te hōʻē haʻapiʻipiʻiraʻa, hōʻē te rāveʻa nō te faʻaineine maitaʻiraʻa ia rātou, nō tō rātou oraraʻa noa nānahi, e faʻanahoraʻa nō te ʻāpeʻeraʻa atoʻa ia rātou i roto i te oraraʻa tīvira o tā rātou e ora atu i muri nei. Roni Mufa tē fārerei atu ia rātou. Pae taʻata nō te fare tāpeʻaraʻa nō Uturoa tei ō i roto i te faʻanahoraʻa piʻihia Kiff ton Rif, ʻōpuaraʻa nō te faʻaineine i tō rātou ananahi, nā roto i te haʻapiʻipiʻiraʻa. E nā te tāʻatiraʻa Te Miti e te Fenua e arataʻi i teie tuhaʻa mātāmua i roto i te tairoto nō Raʻiātea. Le CP de Uturoa, sous la direction du CP de Faaa. Te CP nō Uturoa, raro aʻe i te faʻatere a te CP nō Faaa, e tautoʻoraʻa nāna i te faʻanaho i te tahi mau haʻapiʻipiʻiraʻa, nā te feiā mau ʻāuri. Te fā, e ʻāveiʻa ia rātou nō te fānaʻo i te mau ʻite ʻāpī, nō te tītau i te parau tūʻite, taʻata arataʻi, i roto i te tairoto. Pour exercer le métier de guide aquatique ou guide lagonaire, en fait. Tau minuti i muri mai, ʻua ineine te pupu i te haere mātaʻitaʻi i te tairoto, te mau puʻa, e te oraraʻa i roto i te miti. Avec la loupe, donc on la mettra pas trop près, pas trop loin, et vous allez pouvoir observer le polype qui est un Te fā o teie ʻōpuaraʻa, ʻia riro teie mau haʻapiʻipiʻiraʻa ei mauihaʻa nō te tauturu i te tahi e te tahi i roto i tōna oraraʻa, faʻaineine i tōna ananahi, ʻimi i te ʻohipa, hōroʻa i te hōʻē ʻāveiʻa maitaʻi. Tout à fait, oui. E parau mau, e tē tūreʻe nei au ia rātou i roto i te ʻohipa, nō te mea, ʻua haʻatihia rātou i te aru tei mareva, e tē vai nei te parau tūʻite nō te fānaʻo i te tōroʻa. Pas très compliqué. Faʻanahoraʻa, e ʻoaʻoahia ra e te taʻatoʻaraʻa, peʻapeʻa ra hoʻi vetahi i te faʻaruru i te mau fifi ʻia tae i taua mahana ra, nō vetahi, ʻua riro te mau haʻapiʻipiʻiraʻa ei rāveʻa nō te ʻāveiʻa i tā rātou mau faʻaotiraʻa. Nō te tahi pū taʻata e ʻaraʻata ra te faʻanahoraʻa, e riro ia te faʻanahoraʻa e riro mai te tahi ʻohipa tōna rapa. Mea rave tō koe terā nō haere i mātatara i te roto i rātou. Terā pua miti. Nō teie nei. Nā marū tō koe, rua, rua. E rave rahi fare tāpeʻaraʻa e ʻāpeʻe nei i teie huru ʻōpuaraʻa i teie mahana, inaha, i au te mau tauraʻa, tau taʻata mau ʻāuri, ʻo tei manuia i roto i te oraraʻa tīvira, maoti teie faʻanahoraʻa. Te tahi parau atoʻa nā tātou, ʻua matara te puta ʻāpī Dixit, te 2024, teie te 32raʻa te puta, teie e pūʻohu ra i te mau tereraʻa faufaʻa i Pōrīnetia nei, i te matahiti i maʻiri, hiʻopoʻa atoʻa i te mau ʻohipa i tupu i teie matahiti ʻāpī, i roto i te puta tē faʻahiti atoʻahia ra te parau nō fāriʻiraʻa manihini, e i au i teie puta, mea rahi te ʻohipa e fifi ra i roto i teie tuhaʻa, te fāriʻiraʻa manihini, mai te parau ānei nō te fifi i te pae, nō te paturaʻa i te mau hōtēra, tē ʻere ra tātou i te mau vauvau, i te tāpū fenua, faʻahiti atoʻahia te parau nō te aru tei mareva, nā reira atoʻa hoʻi te moni hoʻo o te oraraʻa, e aha te rāveʻa nō te faʻatopa i te moni hoʻo. Te manaʻo o te raʻatira pāpaʻi veʻa nō teie puta Dixit, tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia e Sam Teinaʻore, hurihia mai e Vaitiare Nauta. Il faudra évoluer vers plus d'équité. Et du coup, ça baissera les prix des produits. Bon, après, il y a Tītauhia e faʻaʻaifāito te faʻatuteraʻa, mea nā reira e tiʻa e faʻatopa i te tārifa. Terā rā, tē vai nei te mau haʻamāuʻaraʻa e ʻaita e tiʻa e faʻatopa i te mau tārifa, mai te parau o te fereti. Mea rahi roa te mau taoʻa e haʻaponohia ra nā te ara mai, tītauhia ʻia haʻapūai te parau nō te faʻaʻapuraʻa māʻa ʻia tiʻamā tātou i teie pae. Teie rā, rave rahi mau taoʻa eʻita tātou e hāmani nei i te fenua nei, e vai noa tātou i roto i teie ʻohipa e poroʻi nā te ara mai. Te fereti, te fifi mātāmua roa teie e tae noa atu te tāpihoʻoraʻa i roto i te mau motu, hau i te 80 tiʻahapa motu e poroʻi nei i te mau māʻa, i te mau taoʻa nā te ara mai, e faʻatoiaha te reira i te moni hoʻo o te oraraʻa. Tout le monde, ça impacte sur le prix, ça c'est évident. E nō te faʻahope roa i te veʻa nā tātou, faʻahiti mai tātou i teie nei te parau o Christian Kolo Ārai, ʻua tū i tōna roʻo i te pae nō te peniraʻa hauhoʻa, e tē mau atoʻa ra ʻoia e pae fetiʻa nō te ʻohipa faʻaneheneheraʻa i roto i te mau fare, teie nei tamariʻi, tamariʻi teie nō te fenua nei, nā tōna metua vahine, nō te motu ia nō Napuka, fārerei-roa-hia atu ʻoia e te hōʻē pupu ʻohipa nō Tino TV, hurihia mai rā te parau e Merete Ato. Never, ever, ever be basic for nobody. Christian Kolo Ārai, tōna ia iʻoa. Tamariʻi nō Nāpuka i te pae o tōna metua vahine, ʻāreʻa tōna metua tāne, nō te fenua Farāni mai ïa. ʻUa paʻari ʻo Christian i pīhaʻi i tōna metua tāne, ʻaita i maoro teie nei, ʻua hoʻi mai ʻoia i tōna ʻāiʻa tumu. I tōna ʻiteraʻa i te nehenehe o te fenua, i pū mai ai terā manaʻo i roto iāna, e faʻaea roa mai. J'avais très, très peur parce que le reureu que je suis et le demi que je suis avaient très, très peur. ʻUa taiā riʻi au nō terā huru reureu tōʻu, e nō terā atoʻa mea e tamariʻi ʻāfa vau. ʻUa taiā vau nō te mea ʻaita tāʻu e ʻohipa i ʻō nei. Tae rā mai au, ʻua taui roa tōʻu manaʻo. ʻUa tupu i roto iāʻu te tahi ʻohipa e ʻaita e nehenehe e parau. Mea pūai terā tāʻamuraʻa i tōʻu hīroʻa tumu māʻohi. ʻUa rau te mau ʻohipa i matara mai i roto iāʻu. Comme je vous ai dit, d'ouvrir les yeux et de réaliser tout un tas de choses. Regardez-moi cette merveille. I te 30raʻa o tōna matahiti, tae mātāmuaraʻa mai ʻoia i te fenua. ʻUa fārerei ʻoia i tāna nā piti tuahine, e ʻo tāna e ora piri nei i teie mahana nei. E taʻata faʻahiahia mau teie tuaʻane tōʻu, taʻata mā tōna huru mau, mea au nāna e faʻaʻata i te tahi, ʻia ʻanaʻanatae ana ʻōna. ʻUa au roa vau iāna, ʻua riro ʻoia ei taʻata Tahiti. Te tahi mau taime taʻata Tahiti aʻe ʻōna iā mātou iho. Vous avez de l'or dans les mains. Vous vous en rendez même pas compte. E taʻata manava paruparu e te moemoeā rahi ʻo Christian Koloaʻi. Nō tōna huru faʻaʻiteʻite i tōna tino ruperupe, ʻua au maitaʻihia te taʻata faʻanehenehe fare e te taʻatoʻaraʻa. Je cultive beaucoup l'androgynie. Mea au nāʻu e ʻatuʻatu i te huru o te tāne, ʻaore rā te huru o te vahine. Mea au roa nāʻu e haʻuti i niʻa i te ʻaifaitoraʻa o te mau ʻū. Faʻahiahia roa nōʻu te ʻaiʻai, te nehenehe e te taʻaʻēraʻa. Nōʻu, mea poto roa te oraraʻa taʻata nei. ʻIa parau anaʻe te tahi taʻata e tōna manaʻo i niʻa i tōʻu huru taʻa ʻē, haʻamāuruuru maitaʻi au iā rātou, nō te mea, te taʻaʻēraʻa, terā tāʻu e hinaʻaro ra. Hōʻē huru teie i tui i te roʻo o Christian Koloaʻi i roto i te tōroʻa faʻanehenehe fare. Teie mahana, ʻua hinaʻaro ʻoia e hoʻi mai i te fenua i te mau ʻāfa matahiti atoʻa. Terā mai roto noa maʻa te miti tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, ʻia vai noa te hau e te here i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, fārerei faʻahou tātou ānānahi pō mai te peu te tāmāʻa ra, tāmāʻa maitaʻi, te aroha ʻia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.